gamdang a om Zomite a dingin ah Kawlgam lama i nusiat i sanggamte, hi ta le i tanaute khatpeuh ahi zongin ah, i pastorte khatpeuh ahi zongin ah, na omna gamdang panin ah phone sum na thun nop a leh koi danin ah kithun hiam cih a thei khin zong tampi tak kiom ta in ah, ahi zongin ah a thei nai lo pawlkhat a om lai ahih manin ah, tua a thei nuam ta dingin ah, a thei nai lo ta dingin ah tuni gamdang panin ah Kawlgam ahih kei leh USA panin ah Kawlgam ahih kei leh US panin ah Malaysia, US panin ah Thailand, USA panin ah Singapore phone sum koi danin ah kigal thun hiam cih tuni tawmkhat kihilh nuam hang, kihawmsawn nuam hang. Phone sum a gal thun dan i sin nadingin ah a masa in ah Google ah, na phone sungah Google om in cin ah, na phone sungah Google na na lut inla, phone pan ahih kei leh zong computer pan ahih leh zong computer pan Google na search inla, Google pan na lut inla, hih Google panin ah bang at ding na hiam cih leh kei at dan na na en sin in. ding.com. Hih ding, ding.com maw. Hih na search lecin enter na mek inla, tua leh pen hih danin ah hong suak hi, DING. Hih hong suah tak ciangin ah, hiah a pam ah sign in, hiah sign up ci-in ah, hihte lut se lo in ah, hih pan zong kilut thei hi, hih ding panin ah. Hih tengah lut lecin, hiah na information pawlkhat hong dong ding a, hiah search country ci, hih tengah na khak nading gam, gentehna in ah Malaysia bang ahih leh Malaysia ci-in na na khen inla, Malaysia, Malaysia pen hiah bembem guk bem hi in ah, a khan pen Singapore pen bembem guk nga a khan hi in ah, i Kawlgam leuleu ahih ciangin ah Kawlgam bang khak nuam hi zenzen lecin, Kawlgam hi in ah, tuni hiah en i sinna kawmin ah Kawlgam lamate khat khak nuam hi hang. Kua khak ding hiam cih leh bang a sin ding hi, kua nga pen Kawlgam a khan hi in ah, gamdang lam panin ah Kawlgam lam phone i hauh ciangin ah hih kua nga +95 hi in ah, plus a pen bembem kua nga cihna hi in ah, hih tengah hih kua nga khit ciangin ah Kawlgam lam i phone number teng at inla, hiah 592, na khak ding i phone number pen hiah tungah gelh inla, hiah continue mek in. Continue mek khit tak ciangin ah, hih tengah a suk ding pawlkhat om lai in ah, hiah gentehna in ah na khak ding zah, gentehna in hiah ခု ဆယ် ရာ ထောင် သောင်း 10,000, Kawlgam sum, phone sum 10,000 man na thun nop leh hih 10,000, hiah 1,000, 3,000, 5,000 cih danin ah i deih i teng lak panin na khak nop zah na na teel inla, en i sanna kawmin ah 3,000 san sin ni, 3,000 i san sin ding a, tun hih tengah join ding to continue ci-in ah hiah nang i phone number na at leuleu kul hi. Hih tengah nang i phone number at ding ci-in ah, kei a bang hi leh tun pen na phone sungah a man code number hong khak ding ahih manin ah, hiah na phone number na at khit ciangin ah hih yes na na mek in. Na phone sungah a man thukimpihna code ngah, code number khat hong khak ding a, hih tengah yes na mek inla, yes na mek khit ciangin ah pawlkhatte Facebook pan zong code kingen thei maw, code number. Ahi zongin ah code number, ahi zongin ah en hiah phone number tawh code number kikhaksak ni. Hi-in ah hiah kei mek dan a mek in. Tun hi tengah ka phone ah tua amau hi hong nget code number message in ah hong lut hi. 5165 ci-in ah hong lut in ah tun hiah na phone sung ahih kei leh na Facebook a code number pen na na at in. 5165, 5165. Tun hong nget code number at khin na hih manin ah na nasep ding kisem thei pan hi. Den in ah hiah 3000 cih tua pen mek i hih manin ah phone sum, Kawlgam sum in ah 3000 ding in ah mek i hih manin ah hiah 3000 hong suak hi a, hih pen na khak nu na khak pa ding i phone number hi leuleu in ah, a zenzen in ah na khak zah ding sum na laih nop a leh hiah a pam ah edit ah lut lecin a nuai ah na ngei deih zah maw, kilaih thei hi. 3000, 5000 ci-in ah en bang i cin ah hiah 5000 ta laih kik ni. A man hiam cih sit kik in la, a man na sit khit ciangin ah hiah a nuai ah lut suk in la, a nuai ah en suk in, SKIP this step hi na na mek lecin hiah na payment hong suak ding a, tun den a 5000 pen US dollar in ah a kigawm pen Kawlgam 5000 ciangin ah US dollar in ah pek nga le pia sawm le pia thum hi in ah, tuni a nuai ah a thupi mahmah na sum piak dan ding hi in ah, tun ken hiah ka PAN card gelh khin ka hih manin ah hiah automatic a hong lut hi in ah, nang bang a at dan na theih nai kei leh a thei nuam ta ding in ah, a thei nai lo ta ding in ah hiah new payment hi ding a, tengah hiah na PAN card pan pia ding maw, ahih kei leh hiah a tuamtuam, ahi zongin ah en hiah PAN card tawh sin ni. In ah hiah na PAN card number hiah at in la, at phei in, hi tengah number pen 24681246. Na PAN card tungah om number mal 16 hi tengah na na gelh in la, na gelh khit ciangin ah na PAN card tung mah ah na PAN card i date bei ni hiah a bei kha le a bei kum hiah na na gelh in la, hiah CVV ah pen mal thum, na PAN card tungah ganan mal thum om in cin hi na na mek in la, na mek khit ciangin ah hi tengah na Bank of America maw, ahih kei leh Wells Fargo maw, ahih kei leh Happy State Bank, First State Bank cih dan khawng in ah na ban nang i tawi ban min na na gelh in la, hi teng khempeuh na at khit ciangin hiah nuai ah pay mek in, hih pay a nuai ah pay, hih na piak zah ding pay, hih a nuai ah pay na mek lecin tun na mek khit ciangin ah hiah processing order ci-in ah na sum, na phone sum thun pen tu-in ah a kikhak ta hi a, hih processing a cih khit zawh minute 2 minute 3 khit ciangin ah ama kiangah phone sum pen a na lut ta na na hi hi cih tun hi dan suak ding a, na phone sum thun pen a kingah ta ahi hi cih tuni a thei khin zong tampi tak ki-om a, ahi zongin ah a thei nai lo zong pawlkhat om hi manin ah tua a thei nai lo ta ding ah ci-in ah a kihawm sawn hi hang. In ah hih na sum khak pen hih dan hong suah khit tak ah na hih pen na phone sum top up thun pen kikhak khin hi cih Tua hi tengah hi inah a zenzen inah tua na phone sum thun pen na view kik nop a le, na et kik nop a le, hiah nuai a view na mek lecin. Hiah hi dan suak ding a, kei bang dena hih i khak ni, i khak kha maw, date and time. Tua ciangin ah hiah na khak i, na khak nu, na khak pa i phone number. Hih pen country Kawlgam cih dan hi inah na sum khak zah 5000, i sum khak zah 5000. Tua panin ah hih ei lam sum inah cih a et kikna hi inah hih pen a kikhak khin hi. A na tung khin, ama kiangah pen na phone sum thun pen a na lut khin hi a, hih pen na et kikna. Hih nong video etsakna tungtawn inah phattuamna, na ngah ding phattuamna mah le like and share na pia inla, na deihsak na lawm na gual ahih kei leh na sanggamte khatpeuh na deihsak a om leh na na kihawm sawn un cih hong etsak khempeuh lungdam.